Wojciech Drewka, witam serdecznie. Naszym gościem jest dzisiaj pani Mirosława Leman, burmistrz Kartuz. Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Pani burmistrz, czy pani słucha radnych jeszcze, czy nie słucha? Bo radni mówią, że są niewysłuchiwani, że pani nie liczy się z ich zdaniem. Jak to jest? No, zaprzeczam w zdecydowany sposób. Nasze spotkania odbywają się na spotkaniach komisji stałych, tak samo w poprzedniej kadencji, tak i teraz. Te komisje trwają od 3 do 5 godzin, a więc naprawdę my tam nie siedzimy, nie balujemy, tylko to są merytoryczne dyskusje poświęcone poszczególnym uchwałom, które są tematem najbliższej sesji. Do tego są oczywiście spotkania koalicyjne, jak w każdej radzie, gdzie również jeszcze raz wracamy do tematów, problemów, które były poruszane, czy poprawek zgłaszanych przez radnych. Wypracowujemy wtedy stanowisko, jakie będzie ostatecznie przez radnych przyjęte. Natomiast oczywiście jest też tak, że nie zawsze mamy takie samo zdanie. I ja, kiedy jestem przekonana, że zgodnie z prawem, z tym, co w kraju obowiązuje, a mam tą wiedzę, mam pracowników merytorycznych i mam obowiązek przekazania radnym tych informacji, to te informacje przekazuję, ale nie zawsze radni chcą ich słuchać. I tu pewnie nieraz takie sytuacje były. No i pewnie taką najprostszą obroną jest powiedzenie wtedy nie merytoryczna dyskusja, nie merytoryczne argumenty, tylko najprościej, bo pani burmistrz nas nie słucha. Pytanie, co to znaczy słucha? Wójt, burmistrz, prezydent w samorządzie odpowiada w tej chwili jednoosobowo za każdą podjętą decyzję. Radny nie podpisuje się pod tymi decyzjami, pod umowami. W tej chwili na przykład organy nadzoru, jakim jest wojewoda, bardzo skrupulatnie kontrolują uchwały rad, właśnie pod kątem, aby rady nie wkraczały w zadania i kompetencje organu wykonawczego. A tak wielokrotnie się zdarzało i u nas także, ale ja nie miałam z tym problemu, ponieważ ja naprawdę nie mam nic do ukrycia. Uważam nawet, że jeśli rzeczy się wypracuje z radnymi, czy taka kwota, czy taka stawka dzierżawy, to jest naprawdę słuszna sprawa, ale mimo wszystko są to kompetencje organu wykonawczego. No i takich rzeczy okazuje się w Polsce było bardzo dużo, gdzie radni wkraczali w kompetencje burmistrzów, wójtów, prezydentów i rzeczywiście te kontrole są teraz uchwał podejmowanych przez Radę pod tym też względem bardzo zaostrzone. Natomiast, żeby nie odbierać, że kiedy burmistrz ma swoje zdanie, muszę swojego zdania i stanowiska merytorycznego bronić, kiedy jestem przekonana, że tak jest prawidłowo i tak jest zgodnie z prawem. No więc w tym momencie obrażanie się radnych, myślę, też nie może być tak, że burmistrz jest tylko wykonawcą poleceń radnych. To tak nie jest i tak to nie funkcjonuje. Dlatego jest organ Rady, który przyjmuje uchwały, i organ wykonawczy, który bierze całą odpowiedzialność postępowania zgodnie z prawem. Więc to jest zupełnie inny ciężar gatunkowy podpisywanych dokumentów. Ale to, że Państwo się nie dogadujecie często, bo tak wynika z tych obserwacji, z tych publikacji, które też ostatnio się ukazują, to jest właśnie ten spór kompetencyjny, czy to jest problem, który tkwi zupełnie gdzie indziej? Po pierwsze nieczęsto, bo Panie Wojtku, bodajże chyba w poprzedniej kadencji Rada podjęła około 500 uchwał. To może ja wiem, niecałe 10% to były uchwały, chyba nawet nie, gdzie był taka może bardziej zdecydowana dyskusja, czy może radni mieli inny punkt widzenia na dane problemy. Także to wcale nie jest zdecydowane. Tak? Na tej sesji ostatniej, gdzie radni zdjęli z porządku obrad uchwałę dotyczącą utworzenia okręgów wyborczych, to przecież było około chyba 20 uchwał, a zdjęto jedną. I to się też rzadko zdarza. Także żebyśmy nie generalizowali, ale są oczywiście uchwały, którymi radni po prostu bardziej się interesują. Dlaczego? Nie wiem. Może bardziej ich dotykają, a może z innych powodów, ale rzeczywiście są takie uchwały, których nawet nie przeczytają, a są uchwały, którymi chcą się w bardziej sposób taki bliższy przyjrzeć, czy decydować o ich treści. Ale to też jest ich prawo. Natomiast myślę, że tutaj bym nie generalizowała, jeśli chodzi o to, że tego jest tak dużo. Może dlatego, że one się czasami zdarzają, to one budzą takie nasze ogromne zainteresowanie i nagle się wydaje, że coś się stało. A musimy się do tego przyzwyczaić. Mamy prawo do dyskusji, mamy prawo do wyrażania swojego zdania i też nie będzie tak, że ja będę zgadzała się ze wszystkimi poglądami radnych, także radni pewnie nie będą się zgadzali zawsze z moim stanowiskiem. Ale lepiej, gdyby to była dyskusja merytoryczna niż wchodzenie w kompetencje, bo wielokrotnie jest to niestety tak, że jest to niezrozumienie, że jest powtarzane nawet przez radnych, że my wszystko możemy, nam wszystko wolno. Nie ma nic bardziej błędnego, radnym wolno to,
o czym mówi ustawa i do czego ustawa obliguje radnych. Natomiast obywateli to, co nie jest zabronione, jest dozwolone. Natomiast w przypadku Rady tak nie jest. Rada musi się trzymać literalnie zapisów, zadań, które są określone w ustawie i rolą przewodniczącego Rady jest tylko, jak to zapisano w ustawie, organizowanie pracy Rady. Natomiast na pewno na co dzień mamy do czynienia i pewnie Państwo też to obserwujecie, że radni nieraz uzurpują sobie prawo wchodzenia w kompetencje organu wykonawczego. No ale ja staram się wtedy rozmawiać, wyjaśniać, tłumaczyć, żeby po prostu rozróżnili, że takich rzeczy robić nie można, ale na pewno one się zdarzają i tutaj no, to jest prawda. No takim przykładem, kiedy rzeczywiście ten problem zaistniał, no, była kwestia hali targowej, prawda? Pani bardzo tutaj wspierała kupców i jakby optowała za tym, żeby ta hala powstała. Tymczasem jakby efekt jest taki, że kupcy mówią, czujemy się oszukani, radni mówią, nie o wszystkim wiedzieliśmy. Gdzie tkwił problem tak naprawdę? Tutaj też radni bardzo próbowali ingerować, prawda, w to wszystko, tłumacząc to z kolei interesem gminy, prawda? Natomiast kupcy mówią, no nie, no oni podkładali nam kłody pod nogi, prawda? Z kolei kiedy pytamy znowu radnych, no to radni mówią, no my nie zostaliśmy poinformowani o wszystkim, prawda? Więc tutaj... Panie Wojtku, na to pytanie, czy nie zostaliśmy poinformowani, ja powiem w bardzo prosty sposób. Wystarczy wziąć uchwałę z września 2011 roku, przeczytać uchwałę i załączniki. To może wziąć każdy mieszkaniec, wystąpić, poprosić, my prześlemy mailem bądź inną, żeby zobaczyć, jakim materiałem dysponowała Rada. Rada nad tym tematem pochylała się na komisjach. Dyskusji było bardzo dużo. Na spotkania również, żeby odpowiedzieć, bo była dyskusyjna, jeśli dobrze pamiętam wtedy problem, na jaki okres ma być ta dzierżawa, czy 20, czy 25 lat. Poprosiliśmy Pomorski Regionalny Fundusz Poręczeń Kredytowych o pomoc, o to, żeby biznesplan był naprawdę dobrze zrobiony, żeby to nie były przypadkowe dokumenty. Przyjechała pani prezes na rozmowę z radnymi na komisję, tłumaczyła, argumentowała, wyjaśniała, dlaczego na 25, a nie na 2. To wszystko były spotkania z radnymi. Wreszcie jest ostatni punkt, czyli posiedzenie Rady Miejskiej, sesja, głosowanie. I radni na tą uchwałą się pochylali. Ja nie mogę wnikać w to, czy 21 radnych znalazło czas, żeby przeczytać dokument, nad którymi głosowali. Wielokrotnie doświadczenie pokazuje, że radni przychodzą na komisję, nie czytawszy dokumentów, nie znają uchwał. To oczywiście się zdarza. Natomiast nie mogą absolutnie powiedzieć, że nie wiedzieli, nad czym głosowali, bo to jest po prostu no niepoważne. Cały zakres, załącznik, co dotyczyło uchwały targowiska, w jakich zapisach, że jest to targowisko, co ma się tam znaleźć, wszystko w załącznikach uchwały było. Uważam, że to jest taka ucieczka przed odpowiedzialnością, więc łatwiej jest powiedzieć, myśmy nie wiedzieli, nam nie powiedziano. Tych dokumentów nikt nie chował. Te dokumenty dostał każdy z 21 radnych. Myśli Pani, że tę halę da się wybudować, że coś jeszcze tam powstanie, czy już w tej chwili jest za późno na to, żeby cokolwiek zrobić, że już sytuacja zaszła tak daleko, że ani kupcy, ani radni nie są w stanie jakby usiąść do tego i zacząć wszystko od nowa? No przykro mi stwierdzić, ale myślę, że w tej chwili już nawet ze strony radnych poszły jakieś ambicje, powiem tak na skrócie, ale myślę, że na skróty, ale każdy chyba wie, o co chodzi. Więc w tej chwili będzie udowadnianie, kto jest ważniejszy, kto silniejszy, kto komu może co rozkazać. Niestety myślę, że jesteśmy w takim punkcie, że trudno będzie znaleźć konsensus, tym bardziej, że też osoby na targowisku, z tego co widzę, też się podzieliły. Doprowadziłam do wspólnego spotkania zarządu Stowarzyszenia Kupców Budowy Hali oraz z przedstawicielami osób, które nie są zrzeszone, licząc na to, że znajdzie się płaszczyzna porozumienia, że sobie wyjaśnią nieścisłości, czy tego, co nie wiedzą, żeby uzyskać odpowiedzi. No niestety to spotkanie się odbyło, ale oczywiście ono znowu w którymś momencie było bardzo emocjonalne. Myślałam, że potem gdzieś tam usiądą. No niestety, jak widać, są to już takie antagonizmy wręcz chyba, że ciężko szukać tutaj Czyli na tym się nie da zbudować niczego konkretnego. Myślę, że już w tej chwili byłoby to naprawdę jakimś cudem i to trudno w to wierzyć, bo już chyba tak naprawdę więcej osób nie chce niż chce, więc no myślę, że tutaj na sukces nie możemy niestety liczyć. Aczkolwiek mówię, że jest to dla mnie ogromna szkoda, bo uważam, że nie ma nic cenniejszego niż inicjatywy oddolne.
działania stowarzyszeń, organizacji NGO, nawet jeśli nieraz nie rozumiemy, ale trzeba się po prostu zapoznać z prawem, procedurami, na jakich zasadach one funkcjonują, są najcenniejszymi inicjatywami i powinniśmy je wspierać. Natomiast stało się jak się stało. Ja do końca, do dzisiaj nie wiem, dlaczego tak się stało, bo nie usłyszałam argumentów merytorycznych, więc, no ale mówię, no trudno będzie to pozbierać. Co z tą działką w takim razie? Będzie ona wystawiona na sprzedaż, będzie jakiś przetarg, czy gmina w jakiś sposób ją zagospodaruje? Znaczy ja nie przewiduję sprzedaży tej działki, nie wiem jakie są plany radnych, może się dowiemy, bo tutaj przecież ostatecznie też, kiedy w czerwcu ta uchwała była podejmowana o wycofaniu uchwały o budowie targowiska przy ulicy Dworcowej, to radni się zobowiązali, że wskażą dalsze kierunki, więc mam nadzieję, że coś usłyszymy na ten temat i wypracują i będziemy mogli podyskutować na ten temat w tej sprawie. Natomiast też trzeba wspomnieć, że na ten teren jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, który mówi o tym, że targowisko miejskie tam powinno być. Tak jest na dzisiaj. Chciałem zapytać jeszcze o inną rzecz. Była Pani ostatnio krytykowana, nazwijmy to w ten sposób, za sprawę właśnie kanalizacji tego dużego projektu Dzierżążna-Borowo-Sitno. To, że gmina nie musi oddawać żadnych środków w tej chwili, że przesunięto termin płatności, to jest jakiś sukces dla gminy, czy to jest bardziej rzecz zupełnie jakby naturalna przy tego typu projektach, kiedy się renegocjuje tak naprawdę umowę i podpisuje aneks, jeżeli chodzi o rozliczenie? Sukcesem gminy w zakresie tego dużego projektu, wyjątkowego projektu i bardzo ważnego dla nas, nawet w kontekście przepisów Unii Europejskiej, które dotykają nasz kraj, jeśli chodzi o ochronę środowiska i z których będziemy musieli się rozliczać. Myślę, że przeciętny mieszkaniec nawet sobie dzisiaj nie zdaje z tego sprawy, jak duże konsekwencje potem kary na gminy będą nakładane, kiedy my efektów ekologicznych nie uzyskamy. Więc ogromnym sukcesem było podpisanie pierwszej umowy w kraju z Funduszu Spójności na otrzymanie właśnie wsparcia budowy ponad 50 km kanalizacji w naszej gminie. Ogromny sukces. Potem naprawdę niełatwa inwestycja w terenie zurbanizowanym, gdzie naprawdę jeszcze raz dziękuję mieszkańcom za zrozumienie, za cierpliwość, mnóstwo problemów, trudności, które również każdego mieszkańca tamtego rejonu, tych sołec dotykało. Wielu okazało zrozumienie dla ważności tej inwestycji. No i potem oczywiście zakończenie raz samej inwestycji fizycznie, ale dwa również w procesie administracyjnym. No to już są rzeczy troszeczkę trudniejsze, bo wiemy, że na etapie samej realizacji przy inwestycji musieliśmy zmienić jej przebieg, a to wymaga zmiany znowu w decyzji, zmiany w dokumentacji, uzupełnienia, wyprowadzenia jej w taki sposób, żeby była zgodna z wykonaną inwestycją. I cieszę się, bo już 70% postępowania mamy za sobą, zamknięte są te sprawy, zostają jeszcze takie drobiazgi i myślę, że też pozytywnie zostaną zakończone, a instytucja wdrażająca zgodziła się na przesunięcie tego terminu zakończenia ostatecznego, ponieważ uznała, że gmina zrobiła wszystko zgodnie z postępowaniem, zgodnie z umową, natomiast czas na procedury administracyjne uważała za stosowne po prostu nam ten czas wydłużyć. I to jest dla nas naprawdę, wszyscy powinniśmy się tym ogromnie cieszyć, bo to nie jest tylko sukces pani Lehmann, bo pani Lehmann nie budowała sobie prywatnej kanalizacji. Budowaliśmy ją dla naszych mieszkańców i mówię, to jest ponad 50 kilometrów sieci, a więc ogromne przedsięwzięcie, ogromny zakres trudności i ogromny wysiłek pracowników i wszystkich, którzy byli zaangażowani, za co im naprawdę serdecznie dziękuję. I oni to na pewno docenią. I ostatnie pytanie, będą jakieś zmiany w urzędzie w najbliższym czasie? Takie pogłoski się pojawiły, jeżeli chodzi o stanowisko wiceburmistrza na przykład. Czy coś się szykuje? A nic nie wiem, może mi Pani Wojtku powie, bo jestem zaskoczona takim pytaniem. Nie, nic nie słyszałam. Nie ma żadnych planów, jeżeli chodzi o zmiany personalne, takich rzeczy? Pierwsze słyszę. Tak? Nie, naprawdę, nic mi nie wiadomo, żeby były jakieś zmiany personalne, ani nie. No ostatnio odeszła pani o którą panią? Panią Bajerską, wcześniej odeszła pani Weronika Ciachowska, ona przyszła do Stężycy. No, pani Weronika Ciachowska była sprawą zrozumiałą, bo to już jak poszła na urlop macierzyński, no to te rzeczy już były wiadome, więc nie było tutaj dla nas żadnym zaskoczeniem. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o panią Anię, nic się nie dzieje. Myślę, że trzeba by panią Bajerską zapytać. Co prawda, no niejednokrotnie mówi, że jest to trudna praca, stresująca, że nieraz ma już dosyć też tego wszystkiego, ale myślę, że to każdy z nas ma takie chwile, bo rzeczywiście no, jest to trudna praca i ogrom odpowiedzialności, ale ja takiej informacji nie posiadam, więc może... Czyli zespół się nie zmienia. Na razie nic na ten temat nie wiem. Jestem zaskoczona tym pytaniem. Dziękuję bardzo w takim razie. Dziękuję bardzo.